sneeze 재채기하다. sneeze 재채기, sneeze 재채기하다. 어떻게 하면 쉽게 외울 수 있을까? 상황을 설정해 보는 거야. 재채기 하려는데 엄마가 따라하는 거야. I was about to sneeze, but mom copied me. 집중력이 흩어져서 나오다 말았어. I lost my focus and the sneeze stopped halfway. 아, 답답해. 아, so frustrating. 얼마 후에 또 아까 못한 재채기가 나오려는 거야. A little later, the sneeze I missed started building up again. 이번엔 꼭 하고 말 거야. This time I was determined to let it out 라고 집중하고 있었는데 I was focusing hard on that thought. 엄마가 킥킥 웃더니 또 내 재채기를 뺏어서 But then mom giggled and stole my sneeze again. 먼저 애취하는 거야. 하. She sneezed first. 하. 이 엄마를 어떻게 해야 하지? What should I do with this mom? 말로 때려줄까? Should I hit her back with words? 엄마, 한 번만 더 장난하면 Mom, if you prank me one more time 내 재채기와 함께 리마인드도 다 같이 날려버릴 거야. I'll blow away all the reminders along with my sneeze. 그러자 엄마가 황급히 컴퓨터에 앉더니 백업했어. Then mom hurried to the computer and made a backup. 아, 내가 이길 수 있는 방법은 없는 거야? 아, is there really no way for me to win?